Platypus hewan unik dari Australia yang bertelur dan juga berbisa. Kenalin Ornithorhynchus anatinus adalah mamalia semi-akuatik yang hanya tinggal di Australia. Penampilannya yang unik kayak berang-berang, bebek, dan angsa yang dijadikan jadi satu membuat para ilmuwan kebingungan. Gimana tidak, dia adalah satu-satunya mamalia yang bertelur. Dan fakta unik lainnya juga platypus jantan memiliki racun di kakinya walaupun tidak berbahaya, tetapi itu sudah cukup membuat hewan ini masuk ke dalam daftar hewan paling aneh di dunia.